En France, les candidats n'osent pas parler de l'immigration. Le mot est tabou. Pourtant, moi, je vais le faire. Parce que je me suis toujours fait un devoir de dire la vérité et parce que sans solution du problème de l'immigration, il n'y aura pas de lendemain pour la France. L'immigration n'est pas une chance pour la France, c'est même un fléau. L'immigration aggrave le chômage. 2 millions d'emplois sont actuellement occupés par des étrangers et pourraient l'être par des Français. L'immigration coûte 50 milliards à la sécurité sociale par an. Les Français paient les cotisations, le monde entier profite des prestations. L'immigration aggrave l'insécurité. Les banlieues immigrées sombrent dans la violence urbaine, à l'image des ghettos new-yorkais. Dans les prisons, plus de la moitié des détenus sont des étrangers ou des binationaux. L'immigration aggrave la crise du logement. Plus nombreuses, plus soutenues, les familles étrangères bénéficient d'une quasi-priorité d'accès et de la gratuité de fait des logements sociaux. Évidemment, au détriment des Français les plus modestes. Le résultat de cette politique irresponsable qui coûte 250 milliards de francs par an et que je n'ai cessé de dénoncer depuis 1972, c'est l'invasion de quartiers entiers par des populations venues du tiers-monde. C'est pour beaucoup de nos compatriotes le sentiment légitime de n'être plus chez eux dans leur propre pays, d'être moins bien traités en France que les étrangers. Chaque année, 20 000 étudiants étrangers s'installent en France au lieu de retourner se mettre au service de leur pays. Cette politique que M. Giscard d'Estaing lui-même a qualifiée d'invasion finit par submerger la France, d'autant que la natalité des étrangers est double ou triple de celle des Français. Entendons-nous bien, il ne s'agit pas ici, et je ne l'ai jamais pour ma part fait, de jeter l'anathème sur les immigrés, mais de dénoncer, comme il est de mon devoir, une politique dont sont responsables tous mes adversaires. Lionel Jospin, pâle représentant d'un socialisme qui a régularisé et naturalisé à tour de bras pour se créer des électeurs. Jacques Chirac, qui a signé le décret sur le regroupement familial en 1976 et approuvé la carte de séjour de 10 ans, automatiquement renouvelable en 84, et par là même transformé l'immigration temporaire en colonisation de peuplement. Édouard Balladur, qui depuis 2 ans n'a supprimé ni l'un ni l'autre, et laissé se poursuivre l'immigration au rythme de 130 000 entrées par an, sans compter les clandestins. Ce que je vous propose, c'est de rompre avec cette logique d'envahissement. Il faut d'abord arrêter l'immigration clandestine et légale. La France ne peut pas accueillir toute la misère du monde, comme l'a dit Michel Rocard lui-même. Les étrangers gagnent plus chez nous, même sans travailler, que chez eux en travaillant. Pour le logement, l'aide sociale, l'emploi, l'école, il faut rétablir la priorité pour les Français et les ressortissants de la CE. Les allocations familiales doivent favoriser les naissances de petits Français, pas la natalité étrangère. Et le RMI doit être réservé aux Français et donc revalorisé. Il faut réduire le nombre des immigrés en rapatriant, comme l'a fait l'Allemagne fédérale, les ressortissants du tiers-monde immédiatement pour les clandestins et les délinquants, à l'expiration de leur titre de séjour pour les autres. Cette politique, qui pourra faire l'objet de conventions de coopération avec les pays d'origine, se fera sur 7 ans dans des conditions humaines et dignes. Chers compatriotes, pouvons-nous supporter une immigration qui voit converger vers la France la terre entière? Pouvons-nous accepter les centaines de milliers d'Algériens du FLN qui, après avoir chassé nos compatriotes pieds noirs et musulmans il y a 30 ans, voudraient aujourd'hui se réfugier chez nous? Voulez-vous que la France devienne le Liban ou la Bosnie? Évidemment non. Il n'y a pas de fatalité pour ceux qui osent poser les vrais problèmes. Moi je dis ce que je ferai et je ferai ce que j'ai dit. Français d'abord. Français toujours. Français passionnément.